Mariol lang, adda nga tabakan ti asilid a papaabangan di kabagis mo ita. Ay, diyak ka mo, amari ko rin. Kasla na sa una idi nga dadwa kwarto bakante. Diyak lang mo no naalan wano sampay. Pakidamag muntuman, Mare, tagsapsapol di kapsat ko. Sige, mare. Ngam adawayam mapantaki idi jay balay na na. Kuyugan ka. Sige man nga rod, kumare. Asino ti agabang manang ulang? Kabsat ka no ni mare ko rin, kabagis. Wan pare, tay lalaki akabsat ko. Tagtrabaho ngamin dito'y ili. Katawan pagyanan na. Awan mo't ngamin space ijay balay. Tanagbasit ka nga road. Asino akabsat mo, kurang? Ni sinyong nga artag? Wan, ngam saanan nga artak ita. Tanagbalbali wan. Manipod nagsakit, insardeng nanti bisyo na nga arak. Trabaho latan ti ayan ti atensyon na ita. Apay saanan na nangasawa? Saanan? Takderan na siguron ati agbaba aklatan. Andamot ka di bakante ado akwarto Alaan nandiay may sa akwartaw. Basta jak kayat ti artag ngagbalay na burdar. Kan jak kayat ti bisita a burdar ta maringringak. Jak kayat ti naariwawa. Wan, inso, ibagak to day takon kwa na. Di, ada pa'y may sa asilid pa kantiya pa ba nga minsaw. Una manang, ang sigurado ang maalan tumutla dagos na jay, ta ada utag biraw iti pagabangan dito ilay. Wala, napaspas sa maabangan dagiti papaabang mo ta, ada dito ilay. Ado, tagsapol iti pagabangan dito. Naimbaglakit din ata saan mo ngayon lako na ito ide. Dakal magayam ti pakay ranodam. Wala, mayat gayam tagpaabang, ta kasla ka mo lagpimpinsyunan iti binulan. Wala, pudno na ita na kunam, inso. Tao po! Tao po! Nay, ada tao. Asino nga talay ta? Nagpintasang a babae. Nagsiksay. Anya na jay adeng? Mabalintag daman, tata? Ay uwan Anya ka di jay adeng? Dito nga mintiin tududang ayan tagpapaabang. Agpapaabang kayo iti balay? Ay, kwarto lang ti ipapaabang ko adeng. Saan abuo abalay? Ay, uwan, tata. Uray kwarto lang. May sakmo nga gabang. Ala, o may katay pakitak ti bakante asilig. May salaangan jay bakante. Ngamnay, kumunti kusina kan CR. No, kayat mo Uwan, tata. Awan problema. Kayat ko, tanabayagin nga ang sapsapulak iti pagabangag. Ngam awan mo't masapulak. Napuno amin. Naimbag kaya matad da bakante dito Yan lang araw. O may katakitam ti bakante asilid adeng. Na mga rabi ading ema. Nang rabi kakadain. Saan pa'y nga rod, tata? Ay, apagiso nga raw. Nang yugak iti sidaem. Nagano ngamin tilinutaw. Kat sayang no jak maibaws. Ala, agyaman ak nga rod da, tata. Un kayam adeng. Madamag kumanlaeng. Manuptawan maun. 22, tata. At naka din nobyom? Ha? Ay, awan pa'y. Ay, aya. May mayat mo't lang ti single akanayaw. Ta awan sakit ti ulaw. Saan ka day? Ha? Problema lang ti ipaay lang ita boyfriend. Lukwan da ka lang ading. Manmanon tinapod no alalaki ita. Mabilbilang lang. Ano awan sapay kidin Nadaman na batbati loyal alalaki ita panaway.
Dagitay kas kanyak alalakayan. Ha? Ala mo to'y ipadigok asida adeng, tapno makapangan kan. At ka di inapoy mau, tanu awan, inak mangalat, taikan ka. Ay, saanan, tata? Nagluto akitiin na po eh. Enso, ayamaw, umayaman. Ada, di ki kusina manan. Umay ka nito, tanay, diyak mapanawan to'y lutlutway. Nay, nagsapa ka mo nga glutluto ka ba, guys? Nanananan, nagadu matalutlut wa masidamaw. May bus mo na ita. Linayon ako na, tapno mairanod mo, nagiti borders ka o manang. Na, nagsayatan. Nagswerte mo dagita borders mo. Tay laklak amam gayam iday ti si Danda. Wala. Kasto iti pagwadan ngagpapaabang manang. Kaslak kapamilyak ngamin idan. Iso nga ilaklak amak iti si Danda no kasto yung agluto ak. Ay kamayata nga round. Ngam kita mata amangan wagruamda. Amangan no masadot dan nga agluto no kanayon nga ikam iday ti si Danda. Saan? Maday tagim imot manang. No lalaki day, apay kid din ajak mangiranaw. Awa na, ngam, aguray ka. Tagaano di napinta sa border mo? Taga kabangibang kano nga ilay. Indistino tibus na ditaw. Isa nagsapo ulit pagabangan na. Anya trabaho na nga eh. Pagtagilakwan mo titi cellphone jay ayan na. Ita lang amin nga danagabang abalasang dito'y balay mo. Isa may kawak. Pasaray babakit kan lalakay tagababang dito'y ide. Wala. Ay, mayat gayam ti ubing aborder mana. Ha? Anya kaya mo asawan? Presko gayam itirik na kin mata. No ubing kin napintas ti border manang. Amom adeng, nagpintas ka man. Makapasalibu kag rik na ti kinalapsat mo. Didak man pasablugan, tata. Haman, talaga nagpintas ka adeng. Ewan, already ka nagbayad iti abang mo itaabulan. Ha? Angam, apay nga tata? Ilibre ti makabulan nga abang mo. Ay na, nagsayaatan. Nagsingpot kagayam alakay. Manmanutikas kan kang agpapaabang. No kurso nanak ngamin ti agab-abang, ilibre kiti makabulan ti abang na. Anya? Ang no kayatan nak, libre akanayo na, hindi pa nagnaid mo, di ti balay ka. Sigurado ka? Way, o anya, kayat nak, adeng. Agkatunan na. Sayang ti libre nga habang ko. Ha? Oh, klaim pagaraw. Adamot gayang pa naggustom kanyak ema. Ano, kaslak lang tumay tayab, itinakaro aragsakaw. Ay, no kasta, dataan. No kayat mo, agkasartan. Saan pa'y mo't agjuwa tapay laeng. Tapagam-amuan tayo titunggal maysa. Nay, anyal kukuam nito abay tiri daw ni Emma, sikati na. Ha? Ay kut, agtugtugaw agpapaangin. Nagadaw ti mabalin mo pagpaanginan, dito pa'y bataw, tiri daw ni Emma. Ikatagtaw na ti tugaw ditaw. Ha? Ay kut, sigud mait nga datugaw ditaw, apag istambayan mi aborders mo. Yakar kong na tatugaw. Alala, tumatdir ka. Di batog tiri daw ti silid mo ti pangikak iti dayta. Tulungan nakta, bagkatin ta dayta. Pudno aya, jay nadamag ko, tinong ading ko. Ilaklak aman na kayo kanon ni Inso iti sida inyo aborders na. Kaila paborito na aborder na atik ikan naman ang. Anya,
Apay, ada pagpaborito na ay aborder na. Ada, day napintas abalasang aborder na. Ang nusak alakayan, kan tayo abambakit aborder na, di napagan anaw. Anya, Kurso na adaran sa ngamin na niya abalasang. So akanayon na apadiguan. Apay no umakar kalangan iti pagnaadan, Emma. Umay ka ni silid ka. Uray ta nalawa di silid ka. Ay, saan Anyalat sa undag iti tataon nga Ikat anya kuma. Sana bali at agayan ayat tamutay. Diyak kaya't amaamuan da inso. Sigurado a panunutan da arupat kwartaak. Sigurado nga ibagada aga puta sikat aking balay iti pagababangak. Iso nagkinaawatan ta. Awan bibiyang dakadata. Tinapatag akin inayat ta. Basta dituyak lata kwarto kun inso. Ilimot ta pailaang ti relasyon ta. Awan kumaa ti pangibagbagaan ta anya. Ibain naksamat ano biyam. Saan nakasta? Maawatan na kumamot inso. Diyak ngamin kaya't apagpiyestaan data dagiti nagatel ti dila na. Kaya't ko tinauli magkapanagbiag. Manang ulang, at nobya ka. Ha? Nobya? Asino tinobyam? Ni Emma, jay napintas kan sexy aborder ka. Aniya? At danton napintas nga ipagmaumanang. Ikasar kun to na jay, hanggang saan pa nga ita. Ay, naimbag man ta kinayat nakakanagubing dayjay. Ikat siyempre ore lakayan to'y kabsat mau, napingsa pala ti karismana. Ay, kabagis. Kat pagabangang pay. Saan na? Lindo rin ti abang na, tanobyak kat nga ruday. Ang amday, di mo pala ibagbagay ti sabali Ta saan akayat ni Emma ti machismis manang. Sigurado nga main nga ado manan ti may baga ti tao. No maamuan lang nga ubeng kan napintas tinobyak. Ado nga men tinaapal at tao. Nakma, umayak man. Tao po. Nay, ada tao. Ha? Nagpintas mo't a babae. Sino ka tatay ta? Anya day adeng. Naimbag nga orasyo, tata. Agpapaabang kayo kano. Pudno ka di. Ha? Ay, uwan adeng. Apay, agabang ka. Wan ko mga rod, tata. No addapoy bakante, Ha? Kwa? Sayang. Napunumot tayo. Kwa gayam. Pumanaw gayam man tayo may sa aborder ko iti mabiit. Ha? Kasta ka di? Mabalinti ang pa-reserve. Una. Sige. I-reserve ko para kin ka. Kan ibatim ti CP number mo. Tapno mateksan, wano maawagan ka no nakapanawan ti may sa aborder ka. O sige, tata. Mangted akon iti down payment ko. Tapno sigurado asyak ti mangabang iti dayjay. Ay kat makamu ka lata, aday. Apay nga, papanawan na kong insaw. Agbaybayad akmo iti abang ko iti binulan. Sa anak mo't ngagpalpal niya ngagbaybayan. I-renovate ko nga may, hindi kwarto nga yan, mau tinaw. Palawaag. Apay adakas ta. Ag-renovate ka, may sala kwartaw. Unag nga raw nga i-renovate ti kwartaw nga abangam, ta akin ikit na jay. Anyan. Ikanak nga ron, iti makabunan na pawayway. Tagsapulak pa iti sabali pagabangak paray. Namayag unayan ta makabulan. Umdasan di talong aldaw pawayway mau. Basta inton umay alawas, masapula mabakantyanan di kwartaw, ta parugyakaw na pa-renovate. patat mo ti panang papanaw na kan kakabagis. Uwan nga ron,
Sapay nagrigat tagsapol iti pagabangan. Anda tayo nakita ka papaabangan na dita ka Aruba. Nagninamag. Apartment ngamin. Ay talaga nang inadagita tapang pamilya ngamin. Kasano nga taday tuyin ngay. Ala, agnaud ka pa ila ijay balay Ano sampay la ti maturog ijay salas Tawan mo't bakante asilid. Nagbasi mo ngamin jay balay. Uy, awan problema. Kaya tagyaman ako na ay kabakis. Manungay ti abang ko dito tata. Nalakalaeng. Nalakano si ka, ading. Ay, wag. Madamag kumanlaeng. Malasang kapay, wano, adan asawam. Sa anak ngamin nga gaw, awan iti married a border. Pasi ka single na iti border ka. No, saan abaak? Balo. Kakasta lang, tiyaw awata nga agabang diti balay ka. Kasta ka di? Ay, single lakpay tata. Nasayat nga raw. Manutawan maun. 23 tata. Ubing kapaya talaga. Anya trabaho nga ay. Waitress iti may sa restaurant tata. Kastaya. Alaga raw. Panawan kan dito, tapno may simpamon na iti gamit mawag. Tata. Ay, wag. Anya tayo tinagan mo? Carol tata. San lagay marupam tinapintas. Pati pa tinagan mo. Sige, panawan ka dito yan, Carol. Ulbod na yung nga insok. Minaysa anak. Kunara nga iparinobet na di balay na. Sa pinapanaw nak. Ngumsaan mo't gayam. Ang damot gayam pinagnaid na sa bali a border. Ay, wan garud Naamuak daytan kabagis. Kat ubing kan napintas manen da ja border na. Wan nga raw. Sigurado. Arman naman ang dayay. Tilay bagbagam matinong. Kita pa'y sumay. Nakankadlaw. Andan sapay kit di nagkinaawatan dan itinapintas sa border na. Day agnagan iti Emma. Takanayaw na mapan iti silid na. Mapan na ikan iti kanin na. Anya, ay katawan mo't kit di dakas na tabalasang samot di border na. Awan pakibiyangan tayo ditan kabagis. Inakagtrabaho ni Inso. Te kwartak ngay. Kunam ngay kanak ita. Aywan kaya man ya. Ataw, Emma. Good for 1 week na tawan. Ay, agyaman nak Inso ha. Aywan, ingkanto alaan di ba dumaan nagsukatam ije silid ko. Lukatam tulatan di silid ko. Jak masangot aglaba. Iso ang laba amton anya. Wayne, indak to alaan no madamdama, honey. Hello, Carol. Apay, awan trabaho mita. Awan tata. Day off ko. Isong aglaba akman. Aya, sige nga raw tagluto akiti sidaan. Ilak aman kan ading. Di kan agluto iti sidaan. Kan uray indapaw, di kan aglutaw ta ilak aman kanya. Ala. Kababain mo tata. Ay, di kagbabain. Talaga akasto ikaw. Na para burak ka na iti border ka. Agyaman nak madud ano kasta tata. Mamadeng, nagpintas ka man at talaga. Makapaawis ti kinapintas mo. Ni tata mat. Ayun tata, mabalin nga inton umay abulan ti abang ko. Nabitin nga min ti sweldo. Anya? Ay, Carol,
No, kaya na. Di mon problemaen ti paghabang mao. Ha? Anyat kaya Diyos ang wan, tata? Agayatak ngamin ken ka. Ket no kaya tenak may libre ti panagnaid mo diti balay kao. Ha? O nya, kayat mo ti kondisyon kao. Libre ti panagnaid mo diti balay kao. Basta kaya tenak. Di ka madalagan. Awan pangibagbagaan tayo ti daytaw. Sikreto talaan. Tamaw nga ibain nak nga agbalin akayan ayat mau ta lakayak ket nga rudan. Kwa? Oo na. Sige, sikati makaamo, tata. Basta sekreto tangarod, tata. Insaw, ape ang naggapu ka dita silang timay sa border mo. Anya tinaramid mo dita. Ha? Awan, nagsarsarita kami laeng manang. Nay, kita ang mga kabagays, saan samot lamay may sa tinubiam kadagiti border mo. Ang mga no pati tay bakit abalo a border mo kakayan ayam mo. Ha? Ay, saan ba ta? Ita niya aga pa. Lagi dila kalaslas bangan na tinubya ak manang. Ha? Kaya't mo asawan dua daano biam. Ay, kapilitan amanang. Tanay, agayat damit nga rod kanyak. Aniya. Lalaki ak. Narigat nga trasan na kita bambanag. Diya ka mo ano, anya tada kanyak. Pag-iinagawan dakmat nagti nagpipintas ababalasang. Ay, sos delikado na itang araramidam kabagis. Ay, apay nga kasta. Nubya mat amin a border mound. May salang nga. Di mo paggigidanan nida. Tamangan numadaksan ka. Saan? Anya ko man ti pakadaksak. Kaya't dak nga raw. Pagbigyak ida amanang. Manang, umutang ak man iti kwarta. Anya ngay, may busan ka ni ti kwarta. Tauray ladwa tinubiam. Pagabangam ngamin ida tapno da kwartam. Mabainak mo't amanang. Nobyak pagabangak. Ada ayamot kasta. Nan, pautangan nakit dahin ta paggatang ko iti bagas. Bayadak tayo nagbayad di balo a border kao. Ay, jaka mo kang kainso. Laklakayan ka dagpampanunot. Naulaw ka na talaga. Ne, Emma, Carol, apay nga, Pastrekenda kami tagririn ni tayo inso. ha? Awanan ka itibain, inso. Ulbud ka alak-lakayan. Adyat ibagbagayo adwa. Ala, sumra kayo man pa. Ta amang ano na makakita kan makangag ka na kayo ditan. Umay kayo. Aping agsipat ka ngay, Emma. Daytoy mat. Nanay, ikaw, sardingan takman na kamkabilang. Agruam kayo na. Api-api naggidan da kami kan ni Carol. Ha? Ha? Sumungbat ka. Ano ko, nanay, Kuna masyag lang tinobyam. Ngamdwa kami matgayam kini Emma. Pinaglubunda kami. kuha. Asino talaga ti ay ayatem kada kami? Asino ti Pilyam inso? Chuck wano ni Carol. Kuha. Tangay ni Emma ti muna anobiak. Isurti pilyag Carol ni Emma. Anya? Kasta gaya ma. Luguban ka man lalak-lakayanan. Di nagsakayan na. Diyan makaangas. Asino ti Pilyam? Siya kwano ni Emma. Sige, si kalangarunan Carol. Si katipilyag. Di mo nga ron pandagan titingad ko. Abi ngay, katsak mati mo na pinili minso. Pasensya kan, Awan Emma. kaya mataktak drama sa uma. Aday ka, aday. Napu
Pusin san singipan ka. Hapi pinasubsuban nakbatan, Emma. Talaga luguban ka no, sana siyak tipilyam minsaw. Siyak tipilyam, wano ni Karol. Awanan ti pilik ka na kayaw. Pumanaw kayo na ti balay ka. Anya, kalpasan ti amin. Kasta lang ti kalakanakan ka ti mang papanaw ka na kami. Ha? Sa anak a pumanaw ditoy. Kat di naksingiran iti abang. Taidarum ka iti rape. Uri siya, agdarumak mo't napapanawon nak dito'y inso. Ibagak aginundawayan nak. Anya. RJ anak ka, ingkaman kitaan ni Uncle mo a Basilio ijay balay ni Tatam Amulaw. Kasangay nga mintay anak na. Kat inawis na ni ulitag mo itay. Apay ayan na nang. Ay na, inawagan nak ni Duna kasinsin mo. Tanalabsan na kano ni Uncle mo nga agsalsala ijay. Nakaro kano ti Barteknan. Sapay kumarit-karit kano. Anya? Una yan niya, Uncle. Saan kano nga agpaanawa? Naimbag kumaano kabailan ni Duna ay awid ni Uncle mo. Saan mo't nga road? Sapay adun sa tisang ilida ijay. Un nga rod kasano numakurso na daan da. Kat amangan no anya pa'y ti maaramid da kuan Alangarod na nang tadagasak ni Insan Rolly. Dua kami amang yawid ka ni Uncle. Ang in-enjoy ak pala. Apay kaya sinukundak matan manang kuwana. Ay na kita umanday talang ang Basilio. Yeah. Di ka pa'y makatakdiran iti limpyo. Agtukulan tatumang mo gapot na karo abartek mo. Agawin na. Maturog kan dito'y balay. Inton bigatan ti panagawid mo di kalapaw mo. Awan mangitulod kan ka. Naturugan di ka anakam. Ang sabliak nga rin na balay ti kumparing Di da ka kayat ijayan. Takid-kid dayang mo kano ti asawa di kumparay. Sapay kuldi tumpay kanon. Nagpintas nga rin. Kurso na anak na niya bakit. Mabalo ni pare mo lang. Arma ka na kurs na niya. Nagbayag mo kami na mabalo niya asawa na. Amangan no sikat ti umuna ama ustel iti kastangar aramidam Basilio. Araklatan tilinaon ta tiyan mo. Kandi ka lagbain. Pati jay asawa ti kumpare armaem. Inunaan nagtumad ngamin iti na dya pare mo lang. Siya ko mati asawa ni Perlaita. Maturog kakit din. Tilalablabidam. Kasladyak mo nakita ni Basilio iji kalapaw na, Juana. Di na nabailan tinagaway ta permiti Bartek na manang. Naturog ijay balay. Ni RJ nga rudan tinapan nang ipastor iti dingon na. Ta inununa na mo ngamin tinapan na ginom. Ay, kaano nga tangag balbaliw day jaka besat tahwa na. Sipod pa'y iday kastan daramid na. Imbaga no saan pa'y anarunot di barana. Ngarod Ay, ti pagdandanagak. Numakatumpungay iti mangkursunada kenkwana. Sapay umanarem no kasjay anak kainom. Ita alakayan sa kundi aram. Hindi pa'y laku makabambanwagan na Asino pa'y matimayat kang kwana ngay. Mamartek lang arudan, agkuribut-but pa yan. Nakulbutan. Nanang! Nanang! Mapay duna. Ni Uncle Basilio, linugubanda ka no ijay tersena ni Tonet. Karit ka no ngamin akarit. Anya, apay, naginuman na naya. Ay na nabarbartek manin nakarit ka no, tilakarkaritan na. Talaga makasarsarak na dyan ang uncle mo. Naimbag kumaano isulaan ti maperwisyo iti kastang araramidon na. Uray da tayo mo kakabagyan na may ramraman. Imbag ata da na nga nawa. Tano saan, ang mga nuan yan tinapasama kini Uncle. Alay ko. Jack, ba't may mulagat ang nagati mata? Alay ko.
Anyang amin tinararamid jo aya, Uncle. Ay na, imbag tayo may ka, RJ. Tano saan? Ang mga ano anyan tinapasamak kan ni uncle mo. Sapay nagrigat nga anawaan dagiti nang lugob kan kwa na. Mata. Itay pa lang amin nga ibagbagak nga agawi ng uncle mo. Ngam dinak madangdanggan. Pasensyakan manang tunik. Unay mo't ngamin niya ang kulan aya. Pati to'y subil ko. Timbak sa matan. 5 anak sapa yan. Tumakder kayo dito, Uncle. Agawid tayo. Diyak kabalan. Ubanak Anya? Ala RJ, yawid mo ni uncle mo. Tama nga nagsubli dagiti nang lugob kan kwa na. Narigatan. Saan samutan arimrimwar ni Uncle mo, RJ? Wanar nanang. Diyak mo't tan makit-kita i-gestor nga gininom. Ne, itaman pa eh. Ha, ni Uncle mo dayjay Ala, ingkalukatan tiri daw anak ko. Una na. Nay, apa yan? Anyat napasamakan ka, Basilio. maulawak. Watayaksan. Ala, pumuspusyaw kayo mo't tan, Uncle. Lagsagit na tiyan ko. Kakapsutak. Matayak sa mutin manang Juana. Archie ka anakan. Ay, Mapugsat sa mutin di angas ko. Diyo itulok Uncle. Nanang, itaray tayo i hospital ni Uncle. Sabalin tilangan na. sige anak ko. Kay tanyati ko na tay doktor nga Juana. Matay ka din ni ading ta Basilio. Saan pa'y siguro manang? Ngam no itultuloy na latat aginom. Talaga nga ipanan. Manang Juana. Manang Uleng. Nasayahan mo tan nakaringkan. Kumusta tirik na mo ngay? Langit ka din to'y ayan ko manang. Puraw mo't amin na makisak. Apay, sigurado kaya langit ti papanam no matay ka. Ha? Gapo iti kaaarak mo. Umadanin ti apit mo. Agasam, di ka pa yun mangmangan. Tapuro arak latan ti linaon tabuksit mo. Kasano adi ka agsakit ngay? Manang, no bilang matayak, na kayon ti makaamoy di bangkag kuwain. At dapat doa akalding ko. Sagay sa kayo ijayan. Ay, kasano nga tatay nuwang ko. Ang may samat na ijay. Paggunwaan yun tulatan ano ko Ay, saan ka pa matay Basilio? Ila ko tayo kay didagi dingwan mo tay iso ti pagbayad dito ospital. Uray dyan wang laeng, agbatin dyan dua akal ding. Piman matay nuwang ko. Mano at tawa na nagkadkaduha kami. Ita, may lakon. Kanya nga ron ngay. Basol mo matlaeng nga. Awan ko mati paggasto sa mitano sana natangkan ti ulaw. Uncle, asino dagi dyan naggapo dito yung wardyo? Duamot alalaki dagi dyan. Bangas kasaba lagi jay kaanakan. Ha? Kasta aya? Ano tinamiris ko abindot ko. Gapo itinangag ko kalakwada. Katapa ba na makarwarak dito yung ospital. Ang balbaliw ako. Ija akong tiarak. Tapno umatintog patibiyag ko. Katrugyak matantiyag biyag analintag. Wow! Nagsayatan no kasta, Uncle. Nagmayatan na denggan na kita ngay bagbagayaw. Mayat man, tadan ay sarong dito yan ang lawlawag iti panunot yaw. Wain ka anakan. Nangibati na pa yung arun iti Biblia. Tapno ada ka no basbasaag. Kitagyaman ak iti apo.
Gapo iti may kadwa abiyag nga impay na kanyak. RJ, anak ko. Madmadlaw mo ka di mo ilaang ti madmadlaw ko. Nga anya na nang. Manipod idi nakarwar ni Uncle mo a Basilio ija ospital. Saanen nga agin inom. Saanen amapmapan ija istor ni Tunet. Ijay bangkag na laengen ti ayan na. Saan lang nga day tananang? Tanukas jay a Domingo. Saanen nga jayan da tatamulo ti papanan na. Ija simbaan ti papanan na. Ay nagsaya atin no kasta. Talaga nga rod ang nagbalbaliwan ni Uncle mo, anak ko. Nasaya at man ta nagranata dito'y balay ni Manang Juana, Manang Uleng. Ni na nga anak mau. Napan ni Jay Sentro, inawis dagiti gagayam na. Kat ni J.R. ngay mo't Manang Juana. Ayan na. Remormot laeng sinarak na dagitay barkada na. Ay, may mayat kumano at dada RJ kando na. Tapno mangagandamot dagiti ibinglay ko asasa o ti apo. Ha? Mga barwanan tayon, Manang. Idyan tayon dagiti dakas nga aramid tayo iti kalabas. Kan pakawanan tayo kumamad dagiti nakabasol ka na tayo. Kan di tayo agimula iti sakit tinakam iti tungkal maysa. Nay, anya dagitan ngay bagbagam kabagis. Aggurigon kan samat. Ay, Juana, agam ang mga usamot ti kabusata. Ay na, denggumlatan no anya ti ibagana Manang Uling. Panagkunak, nagbalbaliwon anamin pinsan ti kapsata. Aya? Ala, agkidem kayo adwa Manang Uleng kan Manang Juana. Nay, apay ngaya pagkidemenda ka may kabagais. Basta agkidem kayo, tay kararagan kayo. Ala, Ne, apay asinurot nak dito'y kusina Manang Uling. Asino pa'y ngay tikas kasabaan ni Basilio ijay salas. Pinanawam mo't ijayon. Kasanaw, di ka malaw may ijayan. Di ka magsubli di salasan. Nagsakitan ti patong ko ang nakatugaw iti nabayag. Di mo lagsardeng ti kabsatan ngagsasaw. Diyak pa'y nakaluto iti balay. Ayan nga tayo merienda ko nam nga isaganam. Awan, kun kunaklaeng dayjay, tani matuu ka na kun anak katugaw. Makapaikawa mo't di ta kabsat ta kabagays. Mangas kasaba mo't tan. Kasla jakpat dyan. Ay na, saan man atila ibagbaga Manang. Manang Juana, Manang Uleng, ayan yun ngay. Nay, agay ayabon. Ay, si kalangan ti mapan. Agawid akong tanawang panaluto di balay. Magna akong diti kusina. Makamu ka namang sango kang kuwana. Dinakpanawan Manang. Manang Uling. Di kay paymot nakaluto na nang. Anyat inarami jo ay Ay, di ako nasango tinagluto anak ko. Tani, nagbayag anangas kasaban ni Uncle mo a Basilio itay. Mabainak mo't amang panaw latan kan kuana. Tamangan nuan niya ti panunutin na. Iso nga agluto akpay laeng Ne. Talaga ka di anak balbaliwan niya, Uncle. Unsa Makapaikawa mo't niya, Uncle. Ang amkit di, maragsakan ak tanag balbaliway. nasaysaya atin ti kastangan aramiden na ngem ti agbarbartek ken aggulgulo. Wala na nan. Mailiklik pa iti mabali na pakaisagmakan na. Ne, papanay nyo, Uncle. Inak man agkasabay niya balay na kumparik amulo ka anakan. Ah? Adun sa ti bisita da ita, Uncle. Tada okasyon ijay. Ay kat mayat kat di tapno ado ti kasabaak. Sapay ado tinabartek ijay, Uncle. Pasig adayo dagijay nabartek asa nga ilida. Sana balay. Mayat kat di tapno makasabaan da kat agbalbaliw dan. Baliwan yun tulaangan ti mapan ijay, Uncle. Di nakisuro.
Nadakkel ti panangisakit ko kadagay at tao do na. Jak kayat ngagnanayon ti panagbasol da. Masapol ngagbalbaliw dan. Da kayo nga agiinom, idyan yon tikas na nga aramid yo. Ken adaman agtatakaw ditoy, agbalbaliw kan. Idyamon ti panagtakaw tadakes dayta. Ken adaman babairo ditoy, agbalbaliw kan. May salaeng ti ayatem. Dakes ti ado ti babae na. Ken ada chismosa ditoy. Aday talamang padpadakes iti pada na at tao ti amuna nga aramidan. Isardeng mon ti kasta nga aramid mo no di mo kayat ti madusa. Hoy! Sumadeng ka man na sumano dita! Mas masagitan na sangay! Amok ama nagdakdakes ka sika. Iso nga umasinag ka ditoy tay kararagan ka. Apay, babairo ka? Agtatakaw ka? Hold upper ka? Amo, isasabag! Amok ti ibagbagak. Amok ka managbasol kayo, da kayo nga gininom. Agbalbaliw kayon. Kapala sumardeng dita! Lugumandakan! Luguman tayo na talagay. Agbalbaliw kayon. Madi ti kasta nga aramid yo. Umay kayo kakado! Lugumantay lang ang dakialangay! Sana di na kabilin. Maasi kayo kanya. Nanang, imawag ni Insan Dona. Intay ka no kitaan niya Uncle Basilio iji balay da tatamulo. Apay, anya man ang tinapasamakin ni uncle mo, anak ko. Linuguban da ka no. Tapasig a pamasagid da kiti ikas kasabana. Kat pasig pa yan abartak da giti ikas kasabaan na. Anya, ay sus, mapantangarudo na anak ko. Apay ngamin nga ijay pa'y ti pinili yu akasabaan, Uncle. Kat nabartak da amin ijay. Apay nga taaya. Yakon amono niya ti paglugarak. No aginumak, may sagmakak. Ita tanagbalbaliw akon. Kastimit latta. Unay matan na ti apanubok iti biyag ko aya. Ala, sana bale, tanayuman tayon kada kapitan ti amin. Awan lata ti karbengan dagijay atat tao amang lugob kin ni uncle mo, RJ. Sa bagay mo't katya, isumliksan tayo sigod na bisyo. Ha? Ha? Ay ni saan akabagis? Kakaiso na nagbalbaliw kan. Apay nga yakastoy. Ang balbaliwak man kan saan. May sagmakak matlata. Panubok la siguro day taken kakabagis. Iso adi ka kumamaupupay. Pangaasim tadi mo sublyan dagiti bisyom. Ay na, huwain manang punlo na ita. Panubok la siguro na ito oy. Siyat bao, pare Basilio. Kakaisuna, ngay taka lang manay na simango ka na kamay. Ay, jak kayaten ti aginom paray. Dadaulan ti arak ti bagi tayaw. Usaran tay kuma ti bagi tayaw pare ti pagayatan ti apo. Anday taka manay. Tilalablabi naman paray. Makaisa makatalagakin kan. Lakay kan pare. Agpadatalakayan. Dandanin ti panangipulang ta iti biyag ta. Isong agbalbaliw kameten nakas kanyak. Tuladan nak pare. Nanang, iso ni Melanie, nobyak. Naiba nga orasyon, nana. Kastamot, balasang ko. Maturog di ti balay ni Melanie, nanang. Ay katwan awan mo't mangipari tanak ko. O kasta, adan nobyam? Wanang kal. Kahit, anyat planom. Ikasarmon, tinubyam. Wan ko maangkal.
Ngam awan pa'y mat magastos. Sa inyawin mo dito balayaw. Impasyar ko lang, Uncle. Maturog dito balay. Anya, lukas na nga ron. Di kay agkaida. Ha? Apay ngay, Uncle, kat nobyak matan. Uray pa'y. Basol no agkaida kayo at di kay pa'y nagkasar. Ha? Saan na natangkan ti ulo, Marjay? Denggan na, tapno saan ka nga agbasol? Manang Juana, di mo itulok nga agkaida da RJ kan tinobya na, ta basol na ita. Agkasar na pa'y nga umuna sadan to agkaida. Ha? Apay, di mo amo abasol ti kasta, manang. Ay, kwa. Makimisa kamot ngamin, kan agbasa kay ti Biblia. Tapno ado ti masurom, no agpilit na agkaida. Nasaysaya at lapagawida mo dyan, nobya na. Bakit iniwan mo ako? Nasasaktan ako, oh baby. Ura, anyamot na ita akan kanta mo. Ah, apay ka di, Uncle? World resong na ita. Nainlubungan na kanta. Saan man nakasta ti kan kanta? Saan nakakasta? Uncle? Maminsan pa ya mangag kung agkanta kay tinainlubungan, makangag ka kanyak. Ah? Makimisa kayo mo't ngamin. Tapno maamuan nyo lang itirumbang kan saan. Ala, agsagana ka, tadagasin ka intun Domingo. Intay makimisa. Anya, nakasagana kayon? Hintay makimisan, manang uling, manang Juana. Wan, Basilio, mapantayo nga rudan. Ayan, nagitaanak yung ay. Kanila kay mao, manang uling. Nasakit ti sa kanila kay ko. Sana makapagna. Kanido na mat, nagpasintraw. Ni RJ mat, adda na panan na. Adda kanulakad da iti girlfriend na. Iso adda tayo latan atallo ti makimisa. Alang aron. Agam sana kasta ti panagkawas ti babae, manang Juana, manang uling. Nay, anya nga rod ngay. Sigod ba't akas to'y ti panagkaw-kawas ko? Ti babae, masapol anak kapalda. Sana kasta anak kapantalon kayo. Kano mabalin, agpalongher kayo. Di kay agpukpukis. Ha? Ala, yung kay agsukat. Agpalda kayo. Tadi, simbaan di papanan tayo. Yung kay agsukatan. Anyamot na niya, Uncle. Nag-OA matan. Amin mutlakit din, pakibiyangan na. Dilawan na amin na tigtignay mi akakaanakan na. Kasla kamali amin nga aramidan mi. Ala, paspasensyaan yun jay ulitagyo. Makapaungat mo't na maminsan. Ta nalabas mo't ti kinaperpekto na. Pati no agiinom kami, anawa nga anawa. Nagadong ibagbaga na. Sumaner mon. Uray kumano, di tayo amo tinaglabasan na. Nakarkaro pa ti aramid na idea. Hindi saan pa yan nagbalbaliw. Ala, baybay-an yun. May mayatan ti kasjay, ngam ti agpapaanawa. Kakaiso na ang naikat ng tibisyo na. Wala nga nalabas mo ti kina-stricto na. Wala, handa kayo. Umayag pa, nag-Bible study tayo. Oh, kaslay ta. Umay manan diti balay. Nakadunto man na madildilaw nan. Baybay-an yun kunakmat. Aw-awatin nyo latan. Panunutin nyo latan apagimbagan nyo dagiti ibagbaga na kada kayo. Tapno saan nga agsakit tinakam nyo, anak ko. Nay, anyat gagara manang Mila. Umayak ko maumutang iti kwarta, mayet ading ko. Di mo pala nabaybayadan tayo mo na nga inutang mo. Ita umutang ka manain. Agbayad ka pa'y mga umuna atap na damanan ipautang ko kang ka. Di ka madanagan, tabayadak tumulaeng ading ko.
Sa nagaputan na sing petak kat gun-gun dawayan dakmeten nga utangan. Amuyo kumamot at ipagpatinggaan nyo. Kwa, Pangusaramaya iti kwarta manang. pagbayad ko man ni Elias akaanakam ije pagadalan, ading ko. Apay, anyat yernan aya. Graduatingan may sa semester laangan graduaron. Kastaya. Mala, baunam dito'y balay takasaritak man. Tapnosan kan ngag problema iti pagtuition na. Siya kaun, timang paadal kan kwa na aging ka graduar. Ibaklay ko amin na magastos. Agpaiso ading ko. Wen, isabaw nam dito'y balay di anak mo, manang. Naimbag nga orasyon ti. Agmano ak. Ala, agtugaw ka Elias. Agyaman ak ti. Pinayaban ka, taday singasing ko. Marigatan nga min ni nanang mo amang paadal kan ka. Iso ang nagdisnudo ka siyak timang tulong kan ka, Elias. Ha? Agyaman ak ti. Italang mo't na medyo marigatan ni nanang. Awan nga ng trabaho na. Naimbag iti dapat trabaho na ta saan kami unay ang marigatan nga agbayad iti pagadalan. Ay kapagadalan ka ngam iti may sa kondisyon, Elias. Agnaid ka dito'y balay. Ha? Kaya't kabantayan, bayat ti panagadal mo. Isong agnaid ka dito'y. Kaya mo? Ay, no siyak. Kayat ko. Ngam kasaritak to pa ni nanang ante. No, palubusan na kung saan. Nala, angam sika at agdesisyon iti dayta. Taadan na kam mo. Saan kan nga ubing, Elias? Kat adakan ka ano anya ti desisyon mo, anak ko. Da kayo ngamin ti pampanunutak nanang. Awan kadwayo di ti balay. Di nakpakadanagan, takabaulak ti bagik. Kan napigsa akpay, anak ko. Aramidem latan ti kayat ni Antem, tapno matulungan na ka. Kat maragpat mo ti arapaap mo, anak ko. Inak agiskwela nanti. Nadoy ti kwartam, Elias. Kan tay bayad ti tuition fame. Bayada kaon. Daytoy. Agyaman na kanti. Naimbaglakit din tadda kayo. Kunaklakit din o kon may tuloy ti panagadal ko. Wen tanasing putak nga men. Amok ti tumulong ka nagiti awanan nakas kada kayo. Naparaburak. Sa anak anaimot. Kan naasiak iti pada katao. Malala, mapangkan. Tarimaanam tag-eskwela. Di ka makinubnobya. Awan eskwela ni Elias ita. Apay no pagawidam ta mapanamot kitain jay inana. Mapanamot tulungan iti trabaho iti balay da. Itian niya pa'y laga pong agawi di jay. Ka dito'y mati pagtataudan ti kan-kanan kan pag-isiskwela na. Siyak timang tultulong kang kuana, Mario. Siyak timang papaadal iti kanakak. Isa dito'y tirumba nga pagtrabahuan na. Urag laba ka nagdalus laang dito'y balay. No agsasao ka kunamot lang sikat tinang paadal ken kuana manipod first year college. Ket iti maudimot la semestre na makatultulong ka ken kuana. Ay kadak kalaba nagdaytan na. Apay no awanak, may tuloy na ayat ipanagadal na. Ha? No awanak, maragpat na ayat arapaap na. Awan na. Agbalin nga istambay no awanak nga iki na. Iso ang masapul nga muna bigbigan ti utang na naimbaga nakam. Ay anyan, kundi tulong ka, ngam kastamot gayam ti kapanunutam. Panagin ko na lang dahi tang araramida no kasta. Panagin ko na asasawa mo, Mario. Di ka man naging lalaing, tawan amaw. Nalalaingak mo lang nga adayong amsika. Naigimata nga kiti pantalon, t-shirt, kan sapatos mo, Elias. Kan adapay chinilas kas kada brief mo dita. Ay, hala. Naggastos kayo pailangan ti. Kedaan mga minan dagiti us-usaram abadong. Isu nga ingatangang ka na. Kastuyak nga men, kaanakan. Naasya kiti pada ka tao. Managtulong nga.
Mas asyanak ngamin ken ka. Ay, agyaman nga rodaan te. Nakababain pa yan kada kayo. Ay, mamati akla unay ngamin iti ibagbagada. Ano mang tid ka? Dakdakkel tupay ti sukat na. Iso apatsyak nga danto dakkel agrasya sumangbay kanyak. Kat amok, ababaan matlakan ka dayta kaanakan. Ha? Nalaing ka, iso nga mo ka mawatam ti kayat ko asawan. Malala, idulin mo dayta, tapno daw usaram. Usaram ka no bigatan na, uray ta brand new mga dagita. Mayet, adeng, umay kuman bayadan tay utang ko. At damat na ganan siyak iti panaglaklakok iti nateng. Iso nga agbayad akon. Apay, nang usaramaya iti inutang mo idi kanyak. Inayon ko iti pinagtuition idi ni Elias, adeng. Mano ka din tay nautang mo kanyak. Nalipatak pa yun gapot kinabayagnan. 4,400 pesos, ading ko. Aya, nalala, saanan? Di mon bayadan. Uray tay nusar mo jay ka nakak. Tulong kon kan kwa na day jay. Ha? Ay ala, nakababain mo, ading ko. Basta di mon bayadan day jay. Takayat ko tulungan jay ka nakak. Ni, nakaskas da awan te. Itamang pa adi na inawat ti bayad yung kang kwa na. Kat sigud mo't adi na may turturugan day jay. No anda makautang kan kwa na. Tulong na kano ijay kasinsin mo, kaanakan. Naimbagman, nakaamiris siguro nanti. Nakaimimot pa day jay idi. Numapan kami umutang, nagadwa sa una. Makangag kay tagkakasakit a sarita. Ngam di mga rudag pa utang, nukwa. Kas jay nang aruday jay nga antiyo. Ngam ita, disnudo meten anang tulong kiniinsan mo nga Elias. Inayaban na meten ijay balayda. No kaano maadandanin ag graduar ni Insan Ilyas, santo kundi tulong kang kwana. Last minute mo nanti mayit. Kunak nga rod nga oray saan kuman. Nga mabainak mo't. Tanag disnudo mo't amang tad iti tulong. Iso abinay bayan min Kita man umanaykan ka dahi ti abado. Islaks kanto'y sapatos, Mariaw. Nay, puraw apulaw ken nangisit nga slacks. Ken nasilap ang nangisit ang sapatos mo't dagita. Wen, ipadas mo. Tanusan nga umanay, mabalin ko nga isukat. Pangusarak ka dagita aya. Ket amumbay ta sa anak ang mahilig nga agusar iti kakasta. Usaraminton graduation ni Elias. Taday to'y mati usarak. Kita, achichilang achichilap ti badok. Ha? Apay, kanaw ti graduation na. Inton umay alawasan. Agpipicture tayon to. Isa masapul ang napintas mo ti badot Tanay, agpaggraduartan. Ay, sos, agraraman kamay. Si kaayat agpagraduar ket di kabagis mo may. Nimilakit di at ipagbadwom iti kasta sana si ka. Siyak nga ro ti mangimart sa kin ni Elias. Ta siyak tinaggastos iti pinagadal na. Ha? Ay na, agraraman kamay tabak bakitan. Dandanin aggraduar ni Elias idi nagdisnudo ka atulungan. Isa di mo sa unti kasta. Nagsasao ka, kunamit lang si kaamin tinaggastos para iti panagadal na. Ket iti maudila as semestre at imulong ka. Di ka mama sumanao. Dakkel mabanagan adyan ay tulong ko. Ipadas mo kidin day ta, tanubasit inakisukat. Isumlimkit di dayta, ta jak usaran. Ag maungak tulaangan ken t-shirt. Isublim dayta, ta igatang mo iti pagbadaw jay kabagis mao. Isaw, tirumbang agpurma, saan adata? Kasanungay na nang, ipapilit mo't niyan ti mayat nga iso ti mangimart sa kanyak inton graduation ko. Ala, anak ko, pagbigyam latan tapno awan rire. Ngamda kayo ti kayat ko amang imart sa kanyak nanang. Tada kayo ti pangisagutak to iti diploma.
Pagbigyam ni Antim, tama nga nugumura, kat aduman ang maibagbaganan. Amumutin ay dyan nga Antim, anak ko. Nanang, Sana bale, ta Antim mut, kabsat ko day chay. Awan sabsabali, ken natulungan na ka ni Antim para iti panagadal mo, anak ko. Ay na, maragsakan para ken ka, Ilyas. Nakalpas ka mulangan iti panagadal mo. agyaman na kanti. Agyaman kami iti adu at ulong mo, ading ko. Awa, nawan problema. Kaya't kung amin na makaadal to'y kaanakak. Tapno adamo makatulong ka datayo Inton nakapsot tayon ka ba, guys? Ay, wan, agdiritso tayo ijabalay Nagpaluto ak ngamin iti sagana ni Ilyas sa naggraduar. Ay na, naggastos ka pa ila, ang ading ko. Uray saan ko man? Anya saan? Agsilibrar tayo mo Agrambak tayo. Nagpaparti ak iti 2 baboy kan 5 akaldeng. Agawid ako nanti. Nay, apay nga agawid ka, Ilyas? Itatan nakagraduar kan, agawid kan. Panawan da kamain. Innak pa'y tulungan ni nanang iti balay anti. Ay saan anakan? Agtalinad ka dito balay. Ay, alapdam nga agawid ta ka anakam mayait. Awan karbeng nga mamang lapod kan kuana. Apay, si kaayat ti inana. Wana ang siyak matinang paggraduar kang kuana. Elias Baraw, agawid kalatano kasta ti kayat mau. Kasapulan nakamit jay inam iji balayaw. Awan kadwaken katulungan na ijay. Agyaman at maawatan tak, Uncle. Ay, nalangarod, palubusan ka ngam ne. Di ka mang liplipat kaanakan, wine. Uwan, anti. Apay kung maamalipatan kayo ngay. Saan to Apolos, anti? Kablawan ka, insan. Ngamin, nakapasa ka iti board exam. Nakastrak ka dagos iti trabaho. Agyaman na kinsan. Dakkel akumpanya dyan naka-employa insan. Naimbag nga rod na nakastre ka kijay, insan. Dakkel siguro ti sweldo mi jay. Medyo lang, insan. Nay, umawawag niya anti mayet. Sung batak biit. Hello, kanakan. Kaano ti day off mo? Inton bigat, anti. Apay ka de. Ay, eksakto nga raw. Ada ngamin impabuk ko pag-relaxan tayo. Napintas day dya beach resort. Nagpintas a lugar. Ag-relax tayo mo, Uray sagpaminsan lang. Ha? Ay kat na, anti. Ibagam to kanina nang mo kaya namat ti umay barok. Kaya't na day jay, anti. Sige, tibagak tuking kwa na. Sige nga rod, tay nakmang tulag iti pagluganan tayo tanay. Diyak pa'y na ipa-repair tay lugam may. Amangan no agpalya ijidalan. O anya, nag-enjoy ka mo lang, manang Mila. Ayun Italaang manan ang makaumayak iti kastoy ading ko. Ipapas tayong tagpasyar habang si bibiyag tayo pa'y kabagays. Kakaiso na nga dan ni Elias sa para treat tayo. Ha? Ay, iwang gayam Elias. Ingkanto agbayadan, tanay agawid tayo. Naungputan ti oras tayo ditoy. Anti? Sana balik tadain down ko sa nga ribu iday. Bayadam tuntay na batian niya. Ha? Uwan, anti. Manut binayadam ijay na panantayo, anak ko. 11,000 pesos amin, nanang. Anya, nagdakalan. Kunak ano ni anti ti agbayad, tay sumot nga ron tinagawis. Ngam saan mo't kayam? Angam sana balin, nanang. Sagpaminsan mo't lakit di. Nagloko mat dayjay nga ikit mon. Di na nga rod impasigod asika ti agbayad. Kasanon no awan igem mo a kwarta. Alabayan yun. Sana balit na nag-enjoy tayo. Wan mat kit di ngem kasla masayangan akmet. Nagdakkel ti binayadam anak ko. Sana balin, nanang. Masukatan to iti ad-ado. Manang Mila,
Kayat mo tay daan akama mi nila kay. Ipadawat kong keng ka. Daan day jay ngam natib kerpay. Awam pay dadaal na tanaiwanan ana imbag. Ha? Apay, di yu usarunan ka bagais. Saanan ka ba guys? Sukatan mi iti dakdakkel tan eh. Si Mewal mo't tan di asawa kidilim makayan. Kayat ko tay nalawa akama tapno saan kami man ngagdagdagkat kanila kay ikaw. Ay katsi ka Alaak ano di yun kayat ta sayang mat. Nalanga raw tay patulod kunton dito'y balayaw manang. Nakitam jay insen ko kan kaladawan ti ka makaanakan. Walang ti. Apay ka di da jay? Nagpintasan niya. Kas jay ti uso ita akama. Kakas jay ti makit-kita ki social media. Nagitay kama ti babak nang. Kan naglawa. Kas jay ngamin ti kayat ko akama Elias. Ha? Kayat ko agatangan ngam, kurang matay kwartak. 3,000 lang amin jay kwartak. Ha? Ay, manot kurang na ayaan ti. Sagmamano ayad di kama. 23,000 ti balor day jay akama. With kutsun day jayan. Ha? Nagminamot na nanti. Nangina angam quality. Kanay 3,000 mo tay kwartak. Nayo naman ka anakan. Sana bale, tanukas dya magipit kayo idi ka. Siyak matas asit ganyo pagpatulungan. Kanoray ta, siyak matinang paggraduar kang ka. Apay, sana mabalin a hulugan nanti. Mabalin angam nangingina. May mayat nukas ta makalaka ka. Alaan ka anakan. Italaang manin mga gidawak kang ka. Awan pagidaan minurabi eh. Taintad kun kaninanang mo tay daan nakama may. Kwa? Alang amin your orno nga kante. Apay no, mangkita tayo tinalaklaka. Ibagam no di mo kaya Tilyas. Ha? Apay akas takang ngay. E di pagad-adalang ka, amin nakasapulam, ipahay ko. Sana ka nagbalin ngay imot kang ka, ngamita imutan nak. Ha? Sana kasta ante. Ala. Sige, gatangan tayong ti ibagbagayo akama. Awan samot maururnong muna ko. Awan nga rod nanan. Takas ano, tungkal sweldo, addan niya ante iji opisina. Tila ipagpagatang na. Una yun na di akabsat ko. Jakla impag-arop akas tagayam ti plano na. Mapagsusurot kung dagiti inararamid na iti kalabang sa nakaw. Ison samot akong ditulong iti last minute. Tapno adda karbangan na nga agdawat iti kwartaken ka. Pasensya kayo nanan. Paasig akabarbaro dagiti gamit da ante. Kat dagiti daan na gamit da, mapan ka na kayo. Imbes ada kayo ti igatanga iti baro agamit, saan mat? Awan problema iti dayta, anak ko. Kan maysa, awan hilig ko kadagita. Isuna laeng tasika ti pampanunutag. Saan kan ang makaurnong, gap iti kadadawat ni Antem. Na? Ay, kat ti kayat na, kanayon nga agawting, kat si kamot ti ipasubo ng aggastos. Agungat-mat ngamin, no sana mapatgan ti kayat na, nanang. Anya nga taayat ti aramidan tayo. Nanang, adda hulugak alo ti iji lugar ti katrabahwak. Kukwa na amis mo. Mabalin tayo na pataktiran day jay, apama na may ko ti daon ko. Ha, kat kasanon to'y kalkalapaw ta dito eh. Panawan tayo na. Sana bale, tasan tayo mat adagaday to'y nanang. Apay, adda pagdown mo akwartam. Adda nanang. Parugyak ton ti agipatakdari ti balay tayo. Tapno makaakar tayo na dagos. Wain kanakan. May mayat no addan bukod yu alutay ken balay. Ken tapno adda pakakit kita amit isuldaom. Wan nga rodang kan. Katapama na makaakar kayo ijay. Di yu ibagbaga kanya antim amayet ti adresyaw. Tapno di na masurutan ti ayan yaw. Talaga adi nakasardengan dayjay adawat-dawatan iti kwarta no maamuan na ti umakaran yaw. Ha? Pudno nga asawak ni Antem.
Jak kayat jar aramidin na. Pananggundawa itikas niya nga aramid na. Iso apas pasensyaan nyo lakuman niya antimuhain. Siyak ti mababain gapu iti panang purpursana ken ka. Amang tani ti kwarta ken kuana. Mangibabain dahil dyan nga asawa. Awan utang da na imbaga nakam. Agasam, pimanaw da di nagpakpakada. Katimaday, jakon makuntak ida. Di mun amoy no napananda. Nukas tama lang, singirak amin na naitultulong ko kadakwada. Ay namayet, no kwenta manaimbag, nabayagan ang nakabayad ni Elias ken ka. Sumsobra pa'y siguron atin ay tinakin ka, ta kanayon mo mo't adawatan. Tunggal ag sweldo, dawatan madagos. Ay, kurang pa day dya, bayad da kanyak. Di kalagbain itikas na aramida. Ha! Rumwarak mang kidi. Inak man nagdamag kadagiti sigo da karoba da ide. Ang mga namo da ti makaranda. Agar arbais, rumwar ka pailaan. Kadama payong. Agpayong nga ka. Unay mo dagita aluganan. Didak pa'y mo't pagbigyan. Didak pa'y pabalasiwan mo't dita kalsada. Ay, Nechay, nawayan basit. Tarayakon, bumala si Wakit din. Anay, nagkalis. Tulok ka. Tulong! Tulungan dak! Bayaw, kumusta ni ading mayehet? Upirain da kano ti ulo na ipag. Grabe kano nga mentipan nakaipakpak na ili na igalis. Anya, ay nakaasim at tikabsat ko. Wani nga raw. Kunak nga minasaanan arumwar ngam nagpilit may. Ala, ikararag tayo asapay lakuma, tamaagasan adagos. Kumusta, ante? Apay no mangangka, di mo alaan. Ha? Naggapo mo ijay Hawaii. Uncle, apay nga, yakas tamot na niya, ante. Nabangi. Wani nga raw baraw. Kastamot tan tinagtungpalan na. Napukaw nan sang tilimbong ti panunot na. Ay, shh, Kaasimat ni ante. may katoy. Gapwanan siguro day ta ti pan nakaito pati ulo na. Ala, uncle, no kasapulan nyo titulong, di kay kumaagbain nga masidag ka na kami. Tas idadaan kami at tumulong. My Agyaman ak barok. Ineng, ayan mau. Tayo cellphone mo, adda umawawag. Asino day taya? Ni Sophia nga anak ta. Darasam ata mga nung napatagti bagana. Sumbata mo, dadak dito'y banyo. Jakpay nagpasa nagdigos. Hello, anak ko. Hello, Tatang. How are you ngayon? And also my daughter. How is she nga? Ha? Ay kita mayat lataa anak ko. Tang, I will be sending a money tomorrow. You go to town and bring out my pawitan niya. Ha? Ay kituan pagyamanan mi anak ko. Ang apay ay nga umaninglis ka, Sophia. May kawaak. Ay, kagagangay na. Tada ka nga ro dito abroad. English mo nga minti sa umi dito eh. Isunti na kairwamak. Ay, Juan, where is nanang ngay? Ana, agdigdigos pailaang anak. If she will finish her take a bath, you give her the cellphone I want to talk to her. Anyat ko na ti anak talakay. Ay, kasaom, naanda ka no, ibaganakin ka. Hello, Sophia anak. Kumusta kan? It is all right, nanang. Tomorrow, you go and get my pawit, Ikuyog you the tatang kanta anak ko. Then, you go and eat in the restaurant, Ay katuwa na anak ko.
We will go tomorrow. Ang apay, you receive already your salary. Aya, anak ko. Yes, nanang, yes. Okay nga rod, anak ko. Thank you again for your pawit. Take care always, anak kong. Waris Rhea, kasaritak man tanak ko. Ay, she is sleeping, anak ko. You call later na lang, anak ko. Sige nga raw, tagtrabaho ak man na nanang. Bye-bye. Bye, anak ko. Take care always and God bless you, anak ko. May sakamot nga umaninglis, ineng. Makapaalis mo nga minja anak talakay. Ang mayat mo no aging lista yu sagpaminsan. Tawan mo't dakas na. Mayat kit dia. Tapno maasa ti dila nga aging list. Anya tamom. Ang mga numakanugang tanto iti foreigner. Di makapraktis tando bilang lang. Ay na, sana kaya't jay anak ta ti foreigner. Pag ko naamat, ngam no bilang di na kaya. Di siya to numabalo Na ay, nagalas kat ti kastang ibagbagamaon. Si bibiyagak pala nga asawam yung kastan ti ibagbagam. Kasla kay kayat mo mabalo ka. Si kamot. Joke ko lang, mat. Di ka lang maangawan lakay. Sophia, maturog kan, rabiin. Umuna ka na maturog dalen, ta makitsatak pay. Maki-video call pay no madamdama. Asino nga min ayati kanayon akachat mo. Makadkadlawa ko na. Nobyong ka di kanayon akainawag mo. Windalen. Puriner. Ay na. Awan magkididakas na ano makiboyprena. Tabalasa nga mo. Pudno nga da anak ko ng balasa nga klata. Tawa masawa. Wan matkit di ngam ni, kita uma. Di kagdardara sudos gayam. Tani, di mun sapay nakikita iti personal ti bagbagam anobyom. Ay nagkita kami to kano dalen. Nagkita kami agkasar kami. Ay kat nasayat nga rod ano kasta. No talaga a single tinobyom. Gawin na. Sure hate mo kidi nga single ta. Inyam amunak pa yan iti parents na di nag-video call kami. Kasta aya. Kat nasayat nga rod ano kasta gayam. Ngam, amo na nga ada anak mo? Wana muna. Awan inlimod ko kang kwana. Kat kunana nga ayos laang. Awan ka no problema. You bring me mandabaso, husband. I will drink the water. Na, anyat naknakan mo, ineng. Apay akong di English ka. Isot bilin di anak ta. Masapol ka nung agpraktis tan nga English. Tayawid nanto di foreigner anobyo na. Anya, apay adan nobyo na aya. Adda nga rudan. Foreigner ka no. Kun uray di apo ko ta. We will teach her to speak English. And also you husband. Kas kala nakatukno iti atang iti kasta nga raramidam. Di kalagbain. Aw-away to'y ayan mo ngam kundi English kakiteng. Ay na, Inggulakay. There is nobody in speaking English. Mayat kit di ta makasuro ka nga English. Anya tamom. Ang mga nualaan na tanto di agbalin amanugang ta ijay abroad. Agar arapaap ka man ako na kaon ineng. Inkakatrubatan di apukotan. Ta itulod ko na di pagadalan da. You wait mo't I did not diramos yet. Na. I will wash my mo't my face lakay. Wait a minute. Apok, sorsuruam ka nun ti agsao iti diritso nga English. Kuna ni nanang mo, taadan to foreigner adadim. Ha? Daddy? Asawa ni nanang ko, Lola? Wen, adan to foreigner adadimon. Iso ang mami ko namton kininanang mo, wen. Iso nga agsaukan iti English. Practice mo, apo. Makaawat kan makasauak iti English, Lola. Matlagayam. Ag-English ka nga ruten tapno mangag dagiti tattao nga Inglesera ti apo ko. Kababain, Lola. Jak kayat. Aging lisak tuan o ada English ti sa una ang makisarita kanyak.
Ngam naging English aklatan nga awan gap-gapuna. Manjak mat kababain, Lola. Di mo't agbakasyon kan iti mabiit, Sophia. Ay, wundalen. Si Kangay, agbakasyon ka magtan. Ay na, mabayag pa'y takabakbakasyon kumatlay dinapan atawan. Ay, huwag gaya man niya. Ay, inak tumanggay magpaparlor tapno na pintasak mga biyahe, Ijay to Pilipinas ang ti pagpaparloram, Sophia. Dito yung arudan. Tag-video ak iti pa nagbiyahe. Alangan agurangak nag-video. Masapul mo ta presentabli ak nagbiyahe, Tapno ko na nagiti makabuya iti post ko, abimak na nga ka nag-abroad. Anyan? Ay, nasaanan nga uso day ta pa humble-humble dalin. Kan kasla may mayat tiriknak no, may pasindayag ko dagiti adda kanya. Kasla saan na kompleto ti biyag ko. No jak may update iti social media ti mampaspasamak kanya. Wen nga rod, amin nga aramidam, i-post mo. Nairwama ko gayam. Nakaugalyak ti kastan. Isa nairwama ko. Pati ti sweldom, ipopos mo. Amangan no ko na ang dagiti tattao apalangguad ka, friend. Anya ko mabibiyang dangay. Nagbanuga mo dagiti nga ipupus ko. Jak mo taktakawan. Baya mga umapal dagiti umapal. Basta siya, pakaragsakak tararamidag, period. Hello nakong, naimbag man tayo mawag ka. Yes, ananang, tayo will go home na this month. Ay, you will vacationing? Conforme ato my boyfriend, if he will lapad me to come back here in abroad or not. It depends to my foreigner boyfriend. Ay, you tell him kit di tapakasaran na ka. Nawan, dumteng to day tananang. Kat kasanungay, we will sabat you in the airport nakaw. Kawa na, mangkita kayo to itivan nga kailan nyo amang sabat kanyak. Kitaan nyo tayo presentable alugan. Sana tayo rugak-rugak tabangan nyo. Wow, nanako. What do you want, aya? Van or SUV? Kompormen, basta presentable ay. Pilyan nyo tayo medyo barubay alugan Sige, tagpabiro ka kijay kasinsin mo, anak ko. Ay na, I am excited na to see you again, anak ko. Kailiw da ka una yan. Uray siyak mo, May liwak mo tan kada kayo. Ikuyog yun to dyan anak ko, Kadwa yun to amang sabat kanya kay airport, Wow, nanak ko, areglado. Mare, umay kayon to ijay balay inton umay alawas. Tagparti kami iti baboy. Nay, anya to kasyon maray. Awan, ngam kayat milaang mat ati agparaman. Tapno maramanan nyo mat ati katas ng abroad. Apay sumangputan dyan anak mo. Wan mare, sabatan mi inton maminsan abigat ijay airport. Ay mayat sakit iti trabaho na ija broda. Tamadlaw nga adot kwartana. Kanayon nga mintipos na. Pasig madang ijang yung nagamit na tipupos na nukwa. Kanayon pa iti pa nagpasyar na. Wan medyo dakkel mat ati sweldo na ijay kas caregiver. Caregiver kasla cleaner mo dyan bagada ida trabaho na ijay. Nagkunamot, sa lawasaw mo day tanang ibaga. Di na mo tilaw-lawatan na. Kasano a cleaner kat caregiver matitrabaho na ijay. Wano natulungak nga ta. Muwan siguro Adamo nga mintultulong mo nukwakot. Ay sige maray, mapanakon. Basta umay kayon tuwan. Ikan-kanto iti pasarabom nga isang putjay anak ko. Ay kagyaman nak nga rod amaray. Mala, umayak tong araw. Ay na, nagpintas kamot na anak ko. Nagseksi ka dita suot mo. Bagay ko lang, nanang. Ay katun nagsisipukal dagiti nagpupudaw alupom. Ay bagbagay mo ta miniskirt mo. Nakabakles ka pa'y. Sa kanto nakasanglas. Ipadlaw ko mo't nagapwa ki Jabro na nanang. Oh, Rhea anak, how are you? Kay iliw da kauna yan nanang. Mami, kunam kanyak. Tasabali itan to'y mamim. Sosyal na ang dating.
Alala, umay kayo. Agpipicture tayo dito airport. Sa tayo to agawid. Oh, Obeng! Come here! Don't be shy! There are so many food here. You go and eat na! Sophia, di ka umaningles na kababain. Sul-sulinak to'y lugar tayo. Sa nasyudad dito'y may kawada ang makangag iti English asaaw. Unay kayo umutan. Kontrabida kayo man ako na akong tatang. Ay, Nana Bibang! You call your apo ko so that they will eat. Don't be shy. Aywan, kakalugaran. Do not go home agad at I will give you something. Ay, haba pa sa lubong ka na kayo, amen. But you eat first, don't be shy one. There are so many food inside. Eat all you can, kakalugaran. Naimbos samad ti kwartamaw na nakaw. Nagadumot ngamin ti ginastos mo iti kalman. Winarasampay dagiti tattao iti kwartada. Ay, naibos nga rodan tatang. 500 la nagbatin. Nagpapasken ka pa lang amin. Indulin mo la kuman jay ginastos mo. Kan apay nga may na masapula warasam dagiti tattao iti kwartada. Good, kaya't kung nga ron mga ipakita na sa liwanwanan ti biyag ko ita. No agsub-sobra ti kwarta, mabalain. Ore, iwaras mo ti daduma a kwartam. Angam no agkurkurang kan tumutlaang. Ore sa anan. Nangrunakit adda anak mau. Mala, sana balit na masukatan to. Kwarta la day tatatang. Inton maminsan, urnungam ti kwartam. Di ka gastos agastos. Yurnungam ti masakbayan ti anak mo para iti panagiskwila na. Sana balit adan to afam adadi na. Isuntun ti makamamang pa-eskwela iti anak ko. Agawid to kano dito iti afam ko, tao may nakikasar. Kat no may kasarnak, alaan nak to kano iti pagilyanda, tatang. Sumarunon to nga alaan na ti anak ko. Kahit kanaw ti sublim ija brown. Awan samot bus-busa mo nga flight manan. Kaumutang aktupay lang, ha? Ngamjak pa'y sigurado nagsubli ako no sa anang. Kasla masaduta kung nagtrabaho. Uray tandamot tayo afam ang boyfriend ko. Patsaka di na kaming tumaybayan iti anak ko. Okay, bye-bye darling. I love you. Take care always. Sophia, asino jay mawagkan ka? Jay foreigner a boyfriend mo, anak ka? Una nang. Anyat imbaga na ngay. Kinasarita kumamag. Tapno maipakat ko ti English ko. Ipapasyon to akasarita inton makaawid dito'y Pinas. Uraya kunti pa nagawid na dito'y tagkasar kamin. Kano may kasarnak, mapan kamin to kano iji pagilyanda. Alaan na ko ni Amerika nanang. Aya, ay na. Nagsaya atan. Kat, mabalinda kami kadi mga alaan kinitatang mo. Kawun mapantay to amin. Ni tatang, sika kanya anak ko. Ay na, nagmayatan anak ko. Adulakit diti umapal kanyak. Apalandak dagiti ko kumarek. Iso asagaan tayo ti panagawid ni Anderson diti Pilipinas nanang. Tao may nakikasarang. Ay na, lakay. American citizen tantaw. Sa sawumag tabak-bakatan. Ay na, agawid dito'y Pinas jay agbali naman ukang ta. Umay na kano'y kasaran ni Sophia. Kahit Numalpas ka do ti kasarda, alaan nanti anak tay jay abroad. Kat sumaruno tayon to kanon kadareya nga apo ko ta. ay na apay kas karina aya ti kas tapang panunutam. Apay karubam laang ti Amerika. Adaw ti proseso iti dayta. Ken apay masigurada makapan ka ijay. Imposible dayta. No agtor siguro akat mabalain. Ngam no dayta ag citizen. Awan lat ang mukha. Oho, agpakalaing ka man ako na ako nalaklakayan. Nagsasaw ka, kaslam mo mamin. Imbaga nga rujay afam a boyfriend na. Nalalaing ka kangam isang. Basta awan lat amok ditan. Mala aglibilibi ka. Adi kanto iko'y kuyog ijay abroad.
Saan lang? Jak pagtatakunan data. Okay, darling. Bye. I love you. Take care. Nanang, ayan yaw. Ada dito'y kusina. Apay aya. Nang, umay kayo Adam muya pagutangan iti kwarta. Apay ti kwarta. Agbiyahe ko makanon jay boyfriend ko. Agflighten nga umay ditoy. Ngam ada problema. Nahak ka no jay bank account na. Kat kasapulan na ti kwarta. Awan kwarta nang agflight. Anya, kasano daytan nga Angam na kunana nga si kasuhan ka no ti bangko ti problema. Ngam mabayag ka no mo ti proseso na. Iso ano adam mo ya pagutangan. Umutang tayo pailaan. Uray tabayadan to ti boyfriend ko. No maurnos ti problema iti bank account na. Sige ang pagutangan tangay anak ko. Kababain sa mo timututang. Nang runa kat ti ammo ti tataw dito lugar tayo kat big time ka. Tanagiwarwaras ka mat iti kwarta ide. Ay, kasano nga tangay? Ay, amukon. Ila ko tatay nuangken baka ni tatang mo. Ha? Oh, imbag no man nugod ni tatang. Ay, kat di ta ibagbaga Basta sukatan tumula ang Janobium Nanang, di ure upat ti sukat nantaw. Mano ti masapol Janobium 50,000 pesos nanang. Apag iso. At dapay siguro sobra ti mapaglakwan ta. Ikontakta nga ro Januang ken baka. Mapukpukaw mo tentay nuwang baka. Bakit? Impastor mo? Jakam mo Tinakaw da siguro Ay sos, saan kumamot Nagdakkala katulungan tayo iti panagtalon dagi jay. No tinakaw da awan maaramidan tayo. Tilan tumo ngamin pangipaspasturam. Sigod mo nga iti ti pangipaspasturak ka dagi jay. Wano nakabulos nga ta. Jakam mo Sumangpet tulat ta. Ano sumangpet? Amangan no nagaliwak say dalaeng. Ngam no sandan sumangpet. Awan mabalin tayo lakay. Masapol masukatan adagos dyan na ilako taanwang ken baka anak ko. Tani, sapsapulo nun ni tatang mo. Plano na pa yun ti mapan ag-report iti barangay. Nanang, sana balita na ipawit kon ti kwarta. Ag-flight ni Anderson. Kaano ti sangpet na ngay? Inton bigat ti rabiin nanang. Ay na, ibagam tay dardaras na ti sumangpet. Tapno makagatang ta iti sukat dyan nuwang ken baka. Ay na makauray kay kadi. Da kayo gayam tinangila ko itinuwang kan baka. Ineng, supya. Ha? Apay, nagkunangaramidan nyo tikasta. Kinapay nagilimod kayo kanyak. Ay, lakay, relax. Para iti anak taday dyan nga inaramid mi. Kit iso adimi imbagakan ka. Ta sigurado ngamin adi mo kaya. Langusaran nyo ti kwarta. Ayan tinaglakwan nyo. Binulod tinobyok nga afam, tatang. Sana balit ado ti kwarta day jay. Sukatan na mutlaeng. Apaman na maurnos ti problema iti account na iti bangko. Anya, nagdawat ken ka iti kwarta niya afam anubiam? Tatang. Ta nagka-problema ngamin di bank account na. Ay saus, awan daytan. Imposible daytan. Red flag daytan anak kau. Anya red flag ngay bagbagamit lakay. Sukatan na nga rod mo lang apaman makaawid ditoy. Umay na ikasarti anak tan. Danagmon masukatan daytay tidakdak lakay. Anya ngay. Ayan Janobium mon Sopya. Nagplaytan. Ayan abandan. Manual dawan nga uray tayo iti sasangpet na. Tatang, jak mga rod makunta ka ni Anderson. In black nakmutin iti social media. Anya nga di hostaw di kunak. Nagdarasudos kayo anang ten iti kwarta. Idinaalan ng tikay kayat na awanan. In black na kaan. Huwag nga rod. Ada pa yung pawpawit ko idi. Jak lang bagbaga ka na kayo. Pinawpawitak idi adak pa ija broad.
Tako na panglakad na itibisa na. Makitam, nabayag mo't gaya man ngar aramidin na dayta, ngam apay adi ka ng rik na. Kuna ka nagpaiso pa kasaranak. Nga gawid dito Pinas. Nagado mga minting karkarina kanyak. Ay, awanan. Pati jagul uli makanuang kan bakak. Inramraman nyo iti kinamuleng-leng yung agina. Anya kayo matang. Sorry, tatang. Adto'y tigabyawn. Sagay sa kayaw, ineng, supya. Ano san nyo ti agabyawn ijitalaon? Tanya nga'y katawanan na kita'y pag-araradaw. Ay, ilakay. Apay no bumulod tayo itinwang apagarado. Uno kuliglig no isaw. Ay saan? Na kayo, tiyag trabaho ijitalaon. Pag nakman nyo na itang agina. Numabagbagaan kayo, sintirin nyo. Di dakdengdenggan. Anya nga ita. Diyak ka ba ulan ti paparamid yu tatang? Bayadan nyo nga raw, ti kwarta awinal na siyaw. Taigatang ko itinwang apagaradok. Wano kuliglig no isaw. Anyat pagbayad mingay? Kat na-scam kami mutun tatang. No awan pagbayad yaw. Ano san nyaw at trabahuan ti trabaho dagitin lako yaw. Darasin yaw! Nagpintas ka talaga, Sarina. Saan ka maumuma amang mingming ni Dan nakaamamo arupam? Ni Soto met, nubya naklang nga ruden, ngem kasla ka pa'y agar-arum kanya. Uray pa'y nga taagasawat ang ton. Kaslar armen kan tulat ta. Ay ayatin ka nga na talaga. Ay ayatin ka met, Soto. Okay, kasano nga rodan? Dumanon kami? Sigurado ka? Nabiit ta pa yan nagayan ayata. Kat uray kayat ka nga minan nga asawain. Ang mga numaagaw da kapalit sa balik kanyak. Ala nga rod, makaamu ka, Soto. Dumanon kayo nga rodan, no kasta ti kayat mo. Tatang, nanang, dumanon tayo. Asawa ko ni Sarina. Anya? Ay, nabiit kayo pala nagayan ayat. Ikasarmaon. Ay. Agpalabas ka pa imot ay ti sumagmamano abulan. Uno taway no isaw. Ay, unman ngagbasa o soto anak ka. Baka lawas pa lang ang nagkinaawatan niyaw. Agam amo kayo pa yan ang bag. Amo niyaw ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, amo ko ti ugali ni Sarina. Na ulim a babae. Na emma, na singpet. Kasya ti kayat ko a babae. Natal na. Sana kas kadag iti daduma di tawak wakirat. Tumaron tayon. Ay, anyat makunam lakay. Apay, makaas-asawa ka launa yun ay asutaw. Di mon malapdan. Basta kayat kong nga ikasar ni Sarina. Apay, anyat kinayat ginubiam ken ka sutaw. Nakapimpintas nga may dilig itilangam. Anyamot kasta pa nagsasao yung tatang. Gwapo ak mo ta. Uwain, ang napintas unay ginubiam. Kasya itilangan ni Rosana Roses, hindi kalaplap satan na. Iso nga raw da kayat kun nga ikasar. Taama nga numaagaw da pa'y kanyak, tatang. Kakaiso na akinayat nak. Iso nga sawa akon. Nagpintas mo di asawaan ni insan ko, nante? Nakajakpat ni insan Soto Wen nga rod Ay wen, dumanon kami ntaw, inton bigat. Ada pagluganan amapan ijay lugar tinobya na. Sumurot ka, bele. Ay, kayat ko, auntie. Tapno makitak man mo, ti lugar na pa kay kamangan ni insan ko? Nalanga raw, agsagana ka. Tama sa patayaw nga agrubwat. Pumarbangon tayo kanaw. Tangay kayaten dagiti ubing tagsimpa. Palubusan tayo idan abalayan. Ay, wen, aabalayan. Aganat mo't nga may na mga sawa to'y anak main.
Basta daytoy ti unay ko, Soto, Barok, Tangay kayat mo nga asawaan ti anak ko. Sikan ti makamo ken kuana. Sikan takin kargo ken kuana. Ket sapay kuma, taya tamitag nanayon ni Sarina nga anak ko. Tapat patgek unay ni Sarina. Ikarit na. Jak to paldaangan ni Sarina iti sidong ko. Agbiag to akasla reyna. Siyak ti agtrabaho para iti pamilyak. Agtalina ito lang iti balay ni Sarina. May kagyaman ak nga ron no kasta Barok. Ket no bilang di monton kayat tanak ko. Ket kayat mo na sinaan. Isublim itinasayat kanya. Ta si aawat aklat takang kuana no bilang laeng. Jak isubli ni Sarina kada kayo nana. Ay ayatek ti anak yaw. Ket ayatek pati ti mading ugali na. No, adaman bilang. Kawan na. Kasta tinapod no nga gayat. Ayatem, ti si bubukal na kinatao ti tao ngay ayatem. Nala, intay nga rod pagsasangwanan day tay naluto at araon. Abalayan. Ante, saan te ka di pa nga agawid? Rabiin. Umyan tayo kanon, tasapain tayo ti agawid no bigat. Nabartag mo nga ng tay driver tayo. Anya? Ay, nariga mga agpaiso. Ang mga noan niya ti mapasamak kada tayo no nabartag ti driver. Nagpintas ti lugar da Sarina anya ante. Naglawa pa ti paraangan da. Uwin nga raw. Mayat ti agis tambay dito'y paraangan da iti rabi nukas to'y asulag. Wen nga ron ante. Uri awan silaw ta lagmet. Nagdakkel di bulan. Ha? Ante? Asino di nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, jaka mo Ni abalayan sa amay. Ada siguro kinatawaan na. Kasla saan matabusis ti bakit jagat katawan ti? Unaw, ni Sarina. Nanala, aging kinal. Tilda sigaraw kan ni Sotaw. Sarina, anya ka niya talaga tikat katawaam. Gusto na. Itay pa ako manatawa ka. Di mo mo't nga ron ibaga tikat katawaam. Ay na, pasensya mo ti anak ko Soto Talaga akastana no dumakkel ti bulan. Ha? Ada pangaruan ni Sarina? Kasta ka din, ano? Kasla kastan, sana bagtit anak ko Tasag paminsan mo't lakas ta. Kan masapula bantayan, tanudad duma, tumaray arumwar. Anya? Jakman amo no may ranran na laeng wano anya. Katadakan ka no maupay kan ni Sarina. Adapay gundaway mo agbabawi, Barok. Ay, saan na nang? Ikasar ko lata ni Sarina. Adakan ka dayta Basta bantayam nga rod anak ko Ulitak. Si Kanton, takin kargo kan kwa na, taasawam ka nga rodan. Oo na nang. Ay, timarayan! Kamatam ni Sarina, Sotaw! Oo na nang. Sarina! Mabit lang! Uray nak! Di ka tumaray! Sotaw, anyat napasama kidirabi Apay, akinamat mo ni Sarina. Ay, kwa? Agin-kinamat kami lang nanang. Gaganga iti agayan ayat Agin nantil da nga kinamat. Ala, agsagana kayo, ta nakarubaton ti driver yaw. Umuna kayo nga agawid, ta sumaruno kami to ni Sarina. Apay ngaya di kay nakikuyo ga nagawid kada abalayan, Sotaw. Kunak man nagawid kayo kan ni Sarina ije balayaw. Agawid kami to no sa aren na silag nanang. Ay, sa bagay. Wag. May mayat no pagkalmaan pa'y tanak ko. Ano kastoy asalag ay talagang agbalin na hyper ni Sarina. Wala na. Kat no kas pangarigan ta di monton maanusan tanak ko.
Isublim ko maana saya at kanyak wan. Taure kas tati anak ko napatigunay kanyak. Nakakaiso ng anak ko ni Sarina. Kumustang tiriknam, Sarina? Ala, apay akom kumustahin naknay. Kat sigud mo't amayat tiriknak. Agyamanak, limpyo man na nakasarsarita to'y nobyak. Dita ka di pa'y agawid ijay lugar yo. Kunam agnaid ta ijay aging gati kasarta. Oy, Sarina, agawid na nga ruda ni Tibalay. Yam ammo ka karagiti kakabagyan may. Bakit? Ada nadlaw mau itagbali na manugang ta. Nadlaw nga. Anyat kaya't mo asawan lakay. Hindi na pantayo ni manaw na di lugar na namitlaw na si putak nga agis-isam ngagmaymay sa. Anya, ke normal mo day ta iti taaw. No ada malagip mau ang makapaisam. Ket sana baliklikan ti panagisem mau sanaya. Wala hangim sa balay di nadlaw ka ni Sarina. Sa balay di panagisim na. Anya, Akin agtantanamitim painokwa. di lamad-madlaw mo alala kayan. Overthinking ka may. Adan sa matiltililing jagbali na manugang ka. Anya, agulay mo ka mamay. Tila ibagbagam. Lay, Na, ada tricycle la si Mardang iti batog lakay. adan ti anak ta. Kadwanan ni tililing. Sarina ko na kuma. Kita ta pa nagsasaong. Tama nga no, ada makangigken ka. Kat maidanon pa'y kun ni Sarina. Kababain. Panang dadaal, iti agbali na manugang ta, ti kasta nga ibagbagam lakay. Nalalala, ingkakit sabtun idan. Tanay, nagadaw ti kargada. Unay kadaswertimon kaanakan. Nagpintas tiagbali na nobyam. Nagpudaw pa'y. Ginayumam samad. Ha? Nyangkel karinyo mo. Saan mo na? Jakto pa'y nagparigat na nangaram ken kwa na. Oo, patpat siyam. Imposible mo't daytan a. Ado matarigat tinagdalalam a sakbayan na pasumbat mo. Amang ano pa'y kwarta tinagastos mo ken kwa na anya. Sakbay ngay naklon na ka. Ay, saan mo ta, Uncle? Basta labnak ni Sarina. Nainlab unay kanya. Ay na, nakapapal ka kaanakan. Kuma, adamit masapulak akas etinobiam. Napintas, napudaw, sexy, ken kaubingan na. Itikas na atawan nyo, Uncle. Adayaw na makasarak kayo itikas tinobya. Malaksid siguro, no? Ado ti kwartayaw. Mapalbalin pa eh. Angam no kastang istambay kailang arudan. Artek kayo pa eh. Ay, asino nga ti mangayat ka na kayaw. Grabe ka mo't nagsasaw, Soto. Gaputa na katsamba kay tinapintas sa nobya. Kunamot na sino kan nagsasaw. Limastog kamutin kanakan. Nini, ay isan mo ta, Uncle. Ibagbagak lang tagpaisaw. Eh, ano ti mga apal kanyak Sarina? Apay ko na. Apay, suto. Una, ta nakatumpungak ka na tinapintas anobya. Kat si kanay ta. Ay na, paraudak launay ken ka. Thank you nga rod ano kasta, suto. Uy, Sarina. Ay ayatin ka, nga oray anyapay ti kinataom. Isungag sagana ka. Tainton madamdama. Mapanta agis tambay iji paglaklakwan na iti barbecue. Ano ti tatawi jay ka? I-display ka man ano biyak. Sika ti kapintasan ditaw. Awan ti kaskan ka napintas ditaw. Nagningisit dagiti babalasang ditaw. Man-mano tinapo daw. No adaman, naasawaan na. Kasta aya. Isungag short pant ka no madamdama niya. Kan agis sleeveless ka. Tay ora makasisirap ti pudaw mo.
ta paapalak man nagiti babaros akalugarak. Anya? Apaw, wala yun tasuot tinubiyam ka anakan. Puro nagkiting, makasisirap ti kinapudaw na. Sa nabalay ta bagbagay na angkel. Wan nga raw. Ay no, nagswerti ka talaga ka anakan. Makapaapal ka. Ay, saan lada kayo ti mapapal kanya angkel? Adu kayo. Kita nyo nga nagiti babaros dito eh. Nilatan sarina natin nakaiturungan nagiti matada. Wan nga raw. Apay, awan lat kabsat tanubiyamon kanakan. Ay, awan angkel. Agmay-may sa nga anak ni Sarina. O sige angkel ha. Ta mapan kami biit dito store. Inak pagmeriendaan to'y nobya. Ay, bakay. Umay ka kanay. Bakay. Apay ayala ka. Umay ka. Apay. Kita ni Sarina. Ada ije poon ti kalamansay di tarubayan. Kita manay. Na. Dalawa nga makita di ta silang ita. Ha? Ala. Anyat kukuanan. Nakangatumay dagiti duwa nga ima na. Santo. Ag tilay. Makita. Lihos tao niya kunak. Ada tililing na dito babae. Tataliwat mo. Mangag nakalakay. Masapaw lang makasarita sa anaimbag di anak tabakay. Narigatan. Anya tililing mo't nga bagbagayo. Awan mo ta. Limpyo ni Sarina. Ay, limpyo siguro. Ano, basit tibulan, anak ka. Ay ngam no dakkel tibulan. Sumraw. Hindi pala anadlaw ko na takin ko na. Ngam lagul uli makaklay. Sumapol kan sa langan iti sa baling asawa manakaw. Ay, saan na? Ay, ayatak ni Sarina. Diya kung makasapol iti kaskan kuha na kapintas. Oray man pintas na amin na pintas no kas Jemart. Adamad kayang pangarwan na. Paagasak to tatang. Saan mo't anak araw? Maala pa'y na dya iti agas. Ay, saus. Soto, anak ko. Agpanunot ka na imbag, ah? Tanariga, ti mailawan. Lay, papanam suto. Inak man makipurdiya, uncle. Isupay ti panangdanda kanyak. Ha? Ay katwa na kanakan. Kahit inobiyam ngay. Imbate medyo malayaw. Asinot kadwa na ngay. Awan agmay-may sa ta rimarmot dananang kantatang, uncle. Ayaw. Ay. Hehe. Alang araw kanakan. Mapankan. Tapno saan ka amaladaw. Naimbag nga oras mo, Sarina. Anyat masapul yu, tata? Siyak ni Karinyo, Uncle Nak ni Soto. Iswa di kagbabain kanya kwen. Ay wait, kayat mo ti kanan. Ha? Ay, katuwin tata? Adda awit ko. Sa nga bandihado. Wala, pastrikenak nga rudan. Na iti uneg ti pagsaritaan ta. Sa pala kumata di nakkuraan iti daytong ibagak Sarina. Sakbay nga ibagak na ita. Kaya't ko pa'y nga ipakamo analawa ti dagak. Ngam ni Soto awan dagana. Adda 5 abakak, 20 akalding, 3 anuwang, ken 10 ababoy. Ha? Nagadun? Wen abay, adaya kasta ni Soto. Awan saan kali? Awan nga rod. Adda atay baboy na ngam partyon memut intun kasarmi. Aken adda pa'y gayam lugan ko. Daan na lugan ngem natibker pa'y.
pagserservis ko no mapanak ag palengke. Ay, baknang ka nga rod ano kasta? Medyo. Iso ano kaya tinak. Duwatan to nga kinkukwa kanang disa ni Kwak. Ala! Kaya't nakaday, tata? Well, promise na love at first sight akin ka Sarina. I love you. Kasanon ngay ni Soto, no aklonen ka. Amangan no agunget. No kayat mo agtaraytan. Uwan Sikat makaamu, tata. Nabakbak ng kagayam ngam ni Soto. Aga-agaw nga ulit ang traidor. Awan mo't madingin aramid ko kankwana aping inagaw na tinobyak kanyak. Apay na lang. Malala, bayamaw. Di tati pakakitaan asaan na napudno ni Sarina ken ka. Saan na ni Sarina ti pabasulan nyo? Jay ulit ang kukit niya. Amo na anobyak, inagaw na. Mala, bayamon. Sana bale, tasaan kayo pa yan nagkasar. Lipat mo ni Sarina. Ay, nasaya at may tentaray ni kabagis mo akarinyaw jay nobya ti anak tabaka ay. Akay, ayan ni Soto nga ay. Aday ti silid na aglala daw, di pa'y nangan. Hala, bayam ta makailiw-liwag tumutla day jay. Naimbag ta di na ibaga asurutin na ni Sarina. Di na mo amaw ti pangsurutan na ken kwa na. Tawan makaamaw no sa dino tinapananda ken ni kabagis ko. Kumusta kan insan? Saan ka na naliday? Kasto insan, medyo naliday pa. Ngam saan na yun? Ay wan insan. Si Mang Putmutun da angkel kan Sarina dito'y lugar tayo. Ne, ang tanang ka insan, ang mga numang riribok kamot. Saan insan? Idi mo kasla kayat ko tagdangran. Saan itan? No kasta, naklon mo ti amin? Saan na nasakit tinakam mo? Saan insan? Siyak mo't lang ti marigatan no gurguraklat ta idan. So, baybay akon ko sinsin. Oh, sorry na. Itay kapay lang agkat-katawa. Anyat kat-katawa maya. Ay, apay ngaya kasta ka. Adan samad pangarwam. Taman madlaw ko. Basta kabos. Kasta ka. Ay, isublikan sa langan ka ni Soto. Anyati ko na! Kunak, isublikan ka ni Soto ag sinatan. Kasta gayam, Kasta gayam? Ala, ang diretso ka ni Balay na sutuan. Ni ka nagsub-sub lilitoy Sarina. Ay, sus! Adya dyan mauro-uram ngayon! Ay, sus, apa? Di balay ni Uncle Carinyo. Inuram ka nun ni Sarina. Anya! Abay ka now! Ay, diya ka mo nagapadan sa ano? Ay, kahit, ayan ni Uncle yung ay, nakaruar ka day, di na balay na! Ay, hapa. Wenante, iso ti kadwa damang sabsab sa bitapoy. Ay, Naimbagatan na sabsaban na dagos. Diyan la kusina tinarugyan na nauram. Ay nasuto ka na kan, pangasim, umay mo sukunan ni Sarina Jibalay. Ha? Madyakon, tsak kayatan na siya babae. Di na kayat ti pumanaw. Umay mo sukunan barok, kitsure itinaramid ko, tsaka muakas dyan na siya babae. Ano sa mangkal tayo taray mo nga raw? Mandyakon ka na kan, kayat ko na sinaan. Ngam di naman kayat ti pumanaw iti balay.